Nyob zoo cov phooj ywg nyob Facebook thiab YouTube thiab peb tsoom Hmoob mov tshuaj sawv daws. Hnub no peb los mus kawm thiab siv tus tsiaj ntawv Hmoob tshiab no na, tus no na. Tus no yog tsiaj ntawv Hmoob tshiab uas kuv tsim los mus rau peb. Nej sawv daws los nrog kuv xav, peb los mus kawm ua ke. Vim muaj qee zaum kuv tau los mus qhia lus Amelikas rau peb cov Hmoob lawm, mas kuv pom tau tias qhov yuav pab tau rau cov uas tsis tau kawm ntawv, tab sis nws ho paub ntawv Hmoob es xav kawm lus Amelikas, mas peb yuav tsum qhia kom nws sau tau lub suab ua ntawv Hmoob no na. Yog li ntawd peb muaj cov lus Hmoob, cov tsiaj ntawv Hmoob uas tsis tau lub suab tus ntawv Amelikas. Ces yog li ntawd qhov ntawd ua rau cov tsis tau kawm dua, kawm nyuaj zog. Tab sis kuv pom tau tias yog tias peb sau tau lub suab ua ntawv Hmoob rau nws kawm, ces pab tau rau nws kawm sai zog. Cov kwv tij Hmoob, tej zaum koj yog ib tug uas qhia ntawv Amelikas, vim ntawv Amelikas yog ib yam lus uas nyob ntiaj teb no yog yam lus thib ib uas tib neeg sawv daws yuav kawm. Yog li peb los mus pab kom peb cov Hmoob uas tsis tau kawm ntawv, tsis paub ntawv, kawm nyuaj zog, peb tsum los mus qhia siv tus ntawv los mus ua lub suab Amelikas rau kom lawv kawm tau. Cov kwv tij Hmoob, yog li ntawd kuv thiaj pom tau tias peb tsum tsim tsiaj ntawv Hmoob kom los mus hais tau lub suab ua ntawv Amelikas, tsis yog tau txhia txhia lub suab na, tab sis tau qee lub kom pab rau cov kawm tsis tau tau, kawm tsis yooj yim kawm kom tau. Kwv tij Hmoob, ua ntej peb kawm no peb los mus xyuas thiab nco txog cov tsim ntawv Hmoob no. Kuv ib txwm hais qhov no vim kuv xav kom peb los mus nco txog lawv txoj kev hlub, txoj kev pab peb. Peb twb paub ntawm no lawm hais tias no yog Txiv Plig Nyiaj Pov, yog thawj tug uas xub xub npaj tsim ntawv, cov tsiaj ntawv Hmoob los mus qhia rau peb Hmoob. Tus no yog ib tug txiv plig Doctor Linwood Barney, nws yog tus tuaj Amelikas tuaj pab Txiv Plig Nyiaj Pov tus uas tuaj Fab Kis tuaj. Tus no yog ib tug kws txuj hu ua William Smollett, nws yog ib tug kws txuj tuaj Amelikas tuaj, tuaj pab ob tug no muab cov ntawv kom ua tau cov suab li lus Hmoob. Yog li ntawd nws yog tus muab suab. Tus no yog Doctor Renato Martino, nws yog ib tug tuaj teb chaws Italy tuaj. Tom qab lawv peb tug no tsim tau lawm, tus no yog tus pab nyiaj tuaj rau Txiv Plig Nyiaj Pov luam nws phau ntawv no los qhia rau peb Hmoob nyob teb chaws Los Tsuas. Nej twb pom ntawm no yog Txiv Plig Nyiaj Pov lub npe, vim nws yog tus xub xub, nws yog tus tsim phau ntawv no coj los mus luam. Cov no tsim tau ces nws ua kom tau phau ntawv los luam pab rau, qhia peb cov Hmoob nyob teb chaws Laus, peb thiaj paub ntawv Hmoob. Yog peb thov los mus nco txog lawv txoj kev hlub thiab pab kom peb Hmoob muaj ntawv los siv, niaj hnub no peb thiaj tau ntawv Hmoob los mus siv nyob thoob qab ntuj los yog. Yog ntawd peb nco ua lawv tsaug. Ua ntej peb los mus kawm tus tsiaj ntawv Hmoob tshiab, cia peb los mus xyuas cov tsiaj ntawv Txiv Plig Nyiaj Pov lawv tsim no tso. Vim hais tias yog peb tsis los mus xyuas qhov no ces peb yuav tsis paub hais tias kuv hais dab tsi thiab vim li cas kuv thiaj tsim tus tsiaj ntawv to lo tro, to lo tro no na. Cia peb los mus xyuas ua ke na. Ib tsoom kwv tij Hmoob, koj yog ib tug tej zaum koj twb paub lawm, koj twb muab xyuas lawm. Kuv los mus xyuas, mas peb paub lawm hais tias cov tsiaj ntawv uas Txiv Plig Nyiaj Pov lawv tsim na nyob rau hauv phau ntawv no na, yog leej twg tseem muaj phau ntawv no, nej mus xyuas mas cov tsiaj ntawv kuv hais no mas nyob hauv phau ntawv ntawd na. Tag nrho cov tsiaj ntawv txiv tab cov ib tug ib tug muaj 17 tug. Lawv tsim cov dawb dawb no na. Ces 17 tug no lawv mam coj los mus tsim cov ob tug sib ntxiv, peb tug sib ntxiv thiab plaub tug sib ntxiv. Vim li ntawd cov kwv tij Hmoob, kuv pom tau tias cov lus Amelikas mas muaj ib qee lo lus mas peb tau siv tus no. Ces tus no yog kuv muab qhov twg los, kuv muab ntawm tus to, tus to no los ntxiv rau tus lo na. Ces peb twb paub lawm tias cov no lawv muab tib yam tau cov saum no los mus ua thiab xwb. Ces thaum kuv muab tus to rau tus lo, ces nyob ntawm no ne puas yog? Ces tawm lub suab tias to lo tro, to lo tro, to lo tro no na. Yog ntawd peb los mus xyuas qhov no, tus no yog tus tsiaj ntawv Hmoob tshiab, kawm thiab siv tus tsiaj ntawv Hmoob tshiab tus no na, to lo tro, to lo tro. Ces peb los hais lo lus Amelikas na, qhov no yog lub teb chaws Australia. Lus Amelikas nyeem li cas? Australia, Australia. Yog peb tsis muaj tus to los dro no, ces peb hais tsis tau. Peb pheej hnov peb Hmoob hais tias Australia, Australia xwb yog Australia, qhov ntawd tsis yog lub suab na. Mas peb tsim ntawv Hmoob los mus siv mas yuav tsis meej meej tab sis mas tseem siv tau. Yog ntawd thaum peb hais tias Australia, ces peb muaj tus to los dro no puas yog? Thaum peb muaj tus to los dro no, peb sau li cas? Australia. To los dro, tus to los dro rau tus a ces tra, lia, Aussie. Qhov vim li cas kuv tsis rau qhov xis no tso? Australia tawm lub suab tus s na, tab sis peb yuav tsum tso hais li no thiaj meej zog. Australia, Australia. Kwv tij Hmoob, vim peb yuav tsum siv tus to los dro no, tra, Australia, peb thiaj hais tau lub suab tias Australia yog lub teb chaws. Peb saib mus ntxiv. Qhov ntxiv mus, peb yuav hais lo lus Amelikas no na, yog peb tsis muaj tus to los dro no, ces peb hais tsis tau lo lus Amelikas no thiab. Ces peb yuav qhia rau peb tsoom Hmoob tias koj sau li no los mas, koj sau li no ces koj nyeem ua ntawv Hmoob ces tau lub suab los mas. Ces peb tsis muaj tus ntawv Hmoob los mus hais tau lo lus no no. Lo lus no hais li no hais tias strong, strong, strong. Ces yuav li cas? Peb muab tus to los dro no los no, to los dro puas yog? Tso oo ci mus tes strong, strong. Ces peb ua strong, strong. Vim tawm lub suab tus s no na, ces peb yuav tsum siv tias strong, strong. Nws tsis tshua meej tab sis mas cov uas los mus kawm lus Amelikas na, nws yeej sau tau lo lus no ces nws tias strong no xwb ces yeej tau lub suab no tsawv tsawv los. Kwv tij Hmoob, yog vim li ntawd kuv thiaj tsim tias strong, strong no ces txhais tias muaj zog. Peb saib mus ntxiv. Ntxiv mus, lo lus Amelikas no hais li cas? Straight, straight, straight. Ces to los dro, ces peb los mus sau no tias straight, straight. Lo lus straight, straight no txhais tias ncaj ncaj na, xws li txoj kev no nws ncaj ncaj na. Yog li ntawd kwv tij Hmoob, to los dro los mus hais lo lus Amelikas tias straight, straight, ces peb sau tus to los dro, tsua e, cim ntuj ces straight, ces straight, straight. Qhov no yog peb tsum siv tus to los dro, peb thiaj hais tau lo lus tias straight, straight. Peb saib mus ntxiv. Lo lus ntxiv mus no lus Amelikas street, street, hais tias txoj kev. Qhov no yog txoj kev na. Ces to los dro, yog peb tsis muaj tus to los dro no, peb hais tsis tau lo lus no sau ua ntawv Hmoob rau cov los mus kawm lus Amelikas tsis paub, kawm nyuaj nyuaj tab sis nws sau lo lus ua ntawv Hmoob ces nws nyeem tau, nws nco tau, nws coj mus nyeem ces nws nco tau. Yog li ntawd peb sau ntawv street, street, tsis tshua meej tab sis mas yeej to taub hais tias yog nws hais li ntawd ces yog street, street no ces tias txoj kev. Kwv tij Hmoob, qhov no yog to los dro, street, street, ces yog txoj kev. Yog li ntawd kwv tij Hmoob, qhov no yog qhov kuv los mus tsim tus to los dro no coj los mus pab rau peb tsoom Hmoob tau kawm cov suab Amelikas zoo li no thiab tseem muaj ntau lo lus ntxiv. Ua tsaug koj saib, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, nyob zoo.